Tere, minä olen Peter Marvetta ja minulla on tekkinyt viimeisen ajan tunne, että meillä olisi vaja luua oikeuskanslerin juurta kasuttaja-ombudsmani funktioon. Miksi niin? Pohjus on selles, että mä olen viimeisten päivänä päris paljon ringi seikelnud sellises toredas uues tarkvaralaadses tootes nimega eelnõude infosüsteem, mis on tegelikult väga vajalik areng, sest toob paremini kokku hulga ennem lahus või peidus olnud asju. See on olemas osalusveebi konsultatsioonide osa, mis varem oli ainult seal, aga nüüd siis kuvatakse ka protsessi juures välja, loodetavasti viies sinna rohkem inimesi ja tuues sellega rohkem ametnike teadvusesse sellise protsessi vajalikuse kooskõlastamiseks esitatud eelnõud. Ehk siis kõik see, mis liigub valitsuse kooskõlastusringil ministeeriumide ja suuremate huvigruppide vahel, siiamaani oli see aadressil eoigus.just.ee. Ja siis valitsusele esitatud eelnõud, ehk see, mis juhtub nendega pärast seda kooskõlastusringi, mis lihtsurelikele ei olnud siiamaani üldse nähtav. Ehk väga tore ettevõtmine, kiidame riigikantseleid. Aga see süsteem on nüüd käigus olnud varsti umbes kuu aega, 11. aprillist ja täna on 2. juuni, kui ma seda parasjagu salvestan siin. Ja mis tekitab minu ahastust, on hulk läbimõtlematuseid või siis lahendamata küsimusi. Ja ma hea meelega viskaksin kivi arendaja kapsaaeda, kelleks on seda puhku kooditootmiskombinaat Webmedia. Põhjus selles, et kui keegi nüüd minu video peale peaks tegema ametliku auditi, siis nagu juhtus näiteks viimase olukorraga, kus valimiste infosüsteem järjekordselt valmisõhtul kooma jooksis, siis tuleb sealt loomulikult välja, et kõiges on süüdi tellija. Mina millegi pärast arvan, et paljudel puhkudel võiksid ka tarkvaraaretajad natukse sügavamalt mõelda minu, ehk mitte konkreetselt minu, vaid minu kui kasutaja peale. Ja ma hakkan pihta mõne lihtsa näitega ja siis seletan, mis on selle osa suuremas pildis. Teeme ühe lihtsa funktsiooni, läheme siit vaatama ühte eelnõud. Mitte midagi ei juhtunud. Klikkame uuesti. Ja paistab, et vahetavahel on vaja selleks tegevuseks kahte klõpsu. Ma näitan ühte nippi veel. Me oleme siin lennundusseaduse ja nii edasi peal. Paneme akna kinni, teeme uuesti lahti. Ja proovime tulla tagasi samasse veebi. Veebi esilehele. Aga sattume kuhu? Sattume nagu nipsti ühe konkreetse seaduse alamlehe külje peale. Olgu öelda, et ma olen seda kõike katsetanud mitte ainult siin Maci ja Chromega, vaid ka Windows Explorer, Internet Explorer 8-ga ja kõik need probleemid on õnnestunud seal täpselt samuti taastada või vähemalt enamus neist. Ehk tegemist on siis mingisuguse selle süsteemi olemusliku hädaga. Ja selle häda nimi on üks webmeedia ja avaraamistik, vähemasti tundub mulle niimoodi. Ja mõte on siis selles, et kui meil on klassikaline veebilehekülg, näiteks minu enda blogi, siis kui me liigume siin mingisugusele urlile, siis siin igal leheküljel on oma veebiaadress, oma url ja brauser küsib serverilt, nähes siin mingisugust linki, vastavat lehekülge, saab selle ja niimoodi toimubki liikumine edasi tagasi. Siin veebis on asja veidike teisiti. Ehk javaraamistik varustab kõik lingid lennult urlidega ja siis tellib serverist uue sisu vastavalt vajadusele. Aga paraku selle käigus püsib url kogu aeg sama. Ehk kui me oleme siin, on main midagi, kui me läheme lennundusseaduse peale, on main midagi, zhash ja nii edasi. Lähme esilehe külje peale, läheme siia tagasi ja me näeme, et siin on jällegi hoopiski teissugune url. Ehk see url ei ole püsiv ja mis on selle häda? Selle häda on selles, et kui ma tahaksin seda näiteks kõige lihtsam funksionaalsus bookmarkida. Ja lisame bookmarkide reale ja läheme esilehekülje peale. Nii, ja võtame bookmarks lennundusseaduse nii edasi. Me mõistagi, me ei jõua mitte kuhugi, sellepärast, et see link on selleks hetkeks juba sisuliselt kehtivuse kaotunud. See oli minu eelmise päringu link. Tuleb tunnistada, et kui kasutaja on nutikas, siis ta leiab siit sellise koha, kus on kirjas kopeeri link. Ja siit ta saab kätte sellise toreda lingi,
millele minnes järjekordselt lisatakse sellele juurde trellikestega päringu identifikaator, aga noh, vähemasti seda me saame nüüd ka juba bookmarkida ja sõpradele saata eeldusel, et meis on olemas piisavalt geniaalsust selle teadmiseni jõudmiseks. Ja nüüd tuleb mängu asja veidikene laiem taust. Selle nimeks on veebide koosvõime raamistik, mis on osa riigi infosüsteemi koosvõimest. Ja kuigi see siin on versiooni 1 kooskõlastatav mustand, siis olgu öeldud, et tegemist pole kaugeltki mitte väga uue asjaga. See viimane kehtiv versioon on aastast 2007, aga nagu näha, on sellega tegeletud juba pikka-pikka aega. Tervitame siin koha peal asja isa Uno Vallnerit. Ja dokument iseenesest üsnagi mõistlik. Ja kui me võtame siit näiteks mõned konkreetsed urlidesse puutuvad alamlõigud, mis ma olen punaseks värvinud, et need kergem neid oleks, siis räägitakse siin kõigepealt sellist asjast, nagu seda on puhtad lingid. Ehk siis, kui me vaatame seda linki, see on inimloetav, puhas, ilus, viisakas link. Ja see siin ei ole. See on tehniline. Sellega on väga raske ümber käia. Kui ma kirjutaksin sellise ringi, võibolla veel veidikene lühemas versioonis, teile ka paperi peale saadaksin, te suudaksite selle arvutisse sisse lüüa. Paperi pealt sellega on väga väike tõenäosus, et te viitsite seda kuidagi niimoodi sisestada. Nüüd urlide puhul tahaksime juhtida tähelepanu veel ühele asjale. Ja nimelt sellele, et see lehekülg ei ole mul siin ees juhuslikult. Ta on ees sellepärast, et ma olen ühest varasemast eelnõu menetlusest kopeerinud välja seletuskirja, mis oli ebamugavalt DocX formaadis, veebis, digidoki sees ja nii edasi, selleks, et ma saaksin seda paremini sõpradele näidata ja kommenteerida. Muide, olgu öeldud, et see asi on oluliselt paremaks läinud. Ehk suvaline dokument, ka kõik, mis on digidoki sees, on siit ükshaaval alla laetavad ja samuti alati alla laetavad ka PDF-i kujul, sõltumata sellest, mis formaadis failiga on tegu, nii et aplaus, see on väga mõistlik areng. Aga vaatame, mis siin juhtub. Ma olen kunagi varem viidanud e-õiguses olevale eelnõule ja kuhu me jõuame. Me jõuame sellisesse kohta, kus öeldakse, et avandage sõbrad, seda veeb ei ole, minge hakkake pihta uuesti eelnõudvalitsus.ee esilehe külje pealt. Ma igaks juhuks ütleksin, et kui siin võime siin juures viidata millegile mustandi faasis olemale, nagu see, et olemasolevad urlid peaksid jääma toimima ja nii edasi, siis on olemas ka karistusseadustikus. Selline paragraf, nagu seda on 206 lõige 1, kus räägitakse arvutisüsteemi sulustamise, ehk tema töö tõkestamise nimelisest tegevusest, milleks on ette nähtud konkreetsed karistused nii füüsilisele kui juriidilisele isikule. Ja antud hetkel oluliselt takistatakse infosüsteemi ehk riigi infosüsteemi ja nende sellised tirviku toimimist. Ma loodan, et sellist jama enam kunagi Eesti ajaloos ei juhtu, et korraldatakse sihilik linkrot, ehk siis linkikõdu teke. Vanad lingid, mille peale inimesed on viidanud, lihtsalt lakkavad toimimas, sest et ilmselgelt pole selle peale õigel ajal mõeldud. Riigikantselei ütles muideks, et sellega tegeletakse, aga see on asi, mis võiks üldiselt saada nipsti lahendatud, kui selliste uute süsteemidega välja tullakse. Nüüd, mis siis mind siin veel selle juures häirib? Mind häirib see, et kas me saame nüüd esilehele ka? Nii, nägite, see oli see koht, kus alati õnnestuga esilehele naasta. Mis mind häirib on see, et ma mõtlen, et kuidas võiks siis nüüd mõni kasutaja seda veebi pruukida. Ma tulen siia ja ma tean, et ma olen tegelenud elektroonilise sideseadusega varem ja ma tahaksin nüüd otsida üles seda, mille linki ei töötanud. Ja mis ma leian? Liiga palju otsisin. No teate, ma tõesti täpsemalt ei oska otsida, aga noh, vaataks siis siit. Paraku, mis on uued eelnõud uues süsteemist, on olemas selgitusega, ülejäänud vanad on toodud kõik väga lihtsa pealkirjaga üle. Eelnõu, dokument, kõik.
kui siit vaadata , siis noh , tegelikult on siin metaandmetes 1,2 juures ka olemas ja nähtavasti oleks ületoomise korraldaja võinud üritada seda informatsiooni ka siia rohkem esile tuua . täpselt samuti nagu alati võiks mõelda selle peale , et kui kuvalda otsitulemusi , siis milliseid nendest prioritiseerida ja milliseid võib jätta veidikene tahapoole . nüüd järgmine punkt , mis veebide koosvõime raamistikus mulle väga südamelähedane on ja on väga mõistlik , on see , et sisu peaks olema sellisel kujul , et seda on võimalik taaskasutada teistes veebides . kõige lihtsam formaat selleks on selline , nagu seda on RSS uudiste formaat , aga me võime täpselt samasugusel kujul esitada ka sisu ülejäänud osa ja meil on siin natukese isegi realiseeritud RSS-i , me näeme , mis see on . no kõige lihtsamalt öeldes , kui me vaatame näiteks Eesti.ee veebi , siis siin paremal on näha presidendi , peaministri ja Riigikogu uudised ja need tulevad vastavatest veebidest , nende veebide RSS väljundi kaudu . väga tore . siin on meil olemas ka mõned RSS väljundid . ma usun , et peidetuna leiab äkki neid mõningaid veel . aga lihtsalt leiab siis näiteks sellise . ja kui ma võtaksin nüüd selle ja annaksin selle mõnele oma uudiste lugejale , ehk siis näiteks , kus mul on Google Reader , tellime siia uue sööte ja nii , näete , ongi võimalik siit seda asja vaadata . väga tore . nüüd ainuke häda on selles , et kui me juba siit ka vaatame , me näeme sellest paraku ainult pealkirju . kas me võiksime siia saada ka rohkem informatsiooni ? Ehk noh , siin on tõesti ainult pealkiri ja link olemas . kui me vaatame , tuleme tagasi sellesama eelnõu juurde , veel kord kaks klikki . nii , siis noh , on näha , et siin on olemas vähemasti mingisugunegi metainformatsioon . seda võiks olla oluliselt rohkem , kui te surfate siin ringi ja vaatate , vaatame , kas me leiame siit kohe mingisuguse hea näite ka . siin on olemas näiteks mingisugunegi Euroliidu poolne dokument , siis noh , siin on oluliselt paremad olemas märksõnad , sageli on olemas siin veel ka seosed teiste dokumentidega ja nii edasi . ehk et mis on olemas , see informatsioon võiks alati selles RSS-is ka kajastuda , isegi juhul , kui keegi pole taibanud seda öelda programmeerijale , et pange need informatsioonid ka , maksaks alati juurde panna , eriti kuna sellest kõigest on juba aastaid räägitud , et niimoodi oleks mõttekas teha ja see tõepoolest on mõistlik käitumine . nüüd mõningaid selliseid pisitähelepanekuid veel . mul on võimalik tellida e-postile . ei ole võimalik või ? On ikka . proovime uuesti . nii , tundub , et siiski on  tellida teavitus , kaasa arvatud selle ühe eelnõu täienemise kohta . ma ei ole päris kindel , kas see toimib , sest ma ei ole siiamaani minu poolt tellitud eelnõude kohta ühtegi saanud , aga eeldame , et see toimib . ja ma saan siia panna kirja oma e-posti aadressi , saada lingi dokumendile muudatuste kohta ja nii edasi ja tellida . ma hetkel seda tellima ei hakka , mul on siin neid tellimusi juba piisavalt . ja vaadake , mis juhtub , kui ma tellin , siis tuleb mulle selline kiri . harilikult on hea tava , et kui ma tellin endale mingisuguse uudiskirja või kes teab , kes selle minu aadressina sisestas , siis tuleb mulle kiri , kus ma pean klikkima ühel lingil kinnitamaks oma tellimust . ilma selleta ei hakka mulle tulema sealt meeletus koguses kirju . siit aga pannakse koheselt tellimus püsti ja mul on võimalik soovi korral sellest loobuda . üsnagi sunnismaine lähenemine . nüüd , kui me vaatame seda edasi , siis see on nüüd eile õhtul tellitud selline üldine teavitus , selle ajaga on tulnud mulle siia juba noh , mis meil siis on , mingisugune 60-70-80 kirja ja neist valdav enamus ehk siis lisandunud dokumentide kohta on kõik täpselt ühesuguse pealkirjaga . äärmiselt raske on neid takkajärgi sortida . ehk tehtud on väga tore teenus , aga pole täpselt järgi mõeldud , et kuidas see asi võiks välja näha kasutaja veebis või kasutaja postiprogrammis . ja samasuguseid pisiasju võiksime me siit leida veel ja veel ja veel . ja ma ütlen , et loomulikult alati , kui ma ise teen midagi , siis
eks ta vajab pärast sellist kõpitsemist. Aga hetkel tundub mul olema probleem suhteliselt laiaulatuslik. Ja see on see, et kui on nagu kokku lepitud, et me peaksime süsteemi luues mõtlema mingisuguste oluliste raamistike peale. Nagu näiteks see, et need toimivad omavahel koos ja see informatsioon on erinevates kohtades taaskasutav, siis siin koha peal pole seda tehtud. Kõik need asjad oleksid olnud väga lihtsad selle süsteemi loomise ajal koheselt implementeerida, aga praegust kujutan ma millegi pärast ette, et tegemist on pikaaegse täiendavate tööde protsessiga, mis siis kas õnnestub kirjutada garantii aja alla või tõenäoliselt tuleb selle kohta lihtsalt täiendav arve. Ja miks ma siin kohal tõin esile arendajat? Sellepärast, et tegemist on väga suur arendajaga, kellel ei tohiks olla tegemist esimese korraga puutuda kokku riigi infosüsteemidele esitatavate nõuetega. Need inimesed istuvad minule teadolevalt ka koostöökogudes, nagu informaatika nõukogu, kust on need dokumentid omal ajal läbi jooksnud ja see informatsioon võiks kuidagi jõuda ka sellele faasile, kes selle programmeerimisega sisuliselt tegeleb. Sellega ma ka oma nutu ja hala lõpetan, jäädes endiselt seisukoha juurde, et meil on hädasti vaja kasutajate ombudsmani või nagu oli ühe tegelase lõpukarjatus ühest häisasest filmist I fight for the users, ehk siis Tronni lööklause. Tänan tähelepanu eest ja katsume teha paremat tarkvara.